Morning, everybody. Today I come is the close. For this morning, I come to close. That is Miss Lolo, second and APs. Two men is a very latest two night happy. Si sang da. I sama. Zena poina, kang kiau kau. Ko pere na, ngai sama, lu le ze sui. Heza, mi ram ge, mi kinam ram, mai lu te ze, bam ge, wa ma ka lu mi lung ne. Abui laga friends khan tu, Dimapur pora ekdom solid. Bhal bhal khan ahi kena ase dei koa tu. Ami khobor pa logo logo. Tenehole ami bi alop log kuribo. Aro etia bi shadi bi hua nai. Aro ami laga contact number bi di dibo. Taikhan lobole mon hoile bi dibo, jabardast. Etu karne ahise. Tai laga nam jane? Tai laga nam tu kiba? Abui Nchibui. Abui Nchibui. Etu Nchibui ase, khali Nchibui. Aro apni sob pora kobo kole Abui. Apni duita koi dise. Abui Nchibui. Tina tinta gulti hobo. To apni tai laga nam jane na najane, bhal pora mistake na koribi. Baba ma pora ki nam likhe, ki nam koi dise, etu exact kobo lage. Papi. Vivek Natalie Pumi. Aiya. Ami laga mata gurise. Bethlehem laga pori si. Itu. Lekunte chana badam ki ki. Vivek Natalie Pumi. Calculator thakile anibi. Hisab na kurile. Vivek laga kiba kori. Thik ase, thik ase. Hobo, hobo, kori. Ine, kori, kori. Rati 12 bajite duijon hasi. Aro 3 baji eneka thakile ekbar uthi na hasibo. Aro 5 baji eneka thakile aro hasibo. Wah, ek rati te tin bar hasi. Tu din te tupni lagi jai. Hoile bi, duijon bi aji rati tu logote duijon thakibo nadibo. Yeah. Kila. Duijon laga bisna majote porda kati ne. Apni kote pora Nchibui ke first time te janise? Delhi. Delhi. Wah. Itu time te apni Switzerland te ahile ami ke kobo logote problem no. Delhi tu ki yate ase? Thailand, Bangkok, Patrana, Berapat, Sagar, Jaipur cities. Jaipur cities. Wah, Delhi te pora paise. Nang rahang me rang sha le na ba. Rang koi ne ta ta le. Dere nge na zang ze. Ta ku ne. Te ta ta ka lai le ba ma la ne. Ta ta ka lai na. Moi laga introduce tu Alop janai dibo. Piche te apna khan mi ke contact kuribole para. Contact kuribole para. Moi school tu, school ja laga alop koi dibo. First time te ami A te porise. D te. D te porise. Aro Isor morom D tu pass hoise. Aro baba ma pra pori kena class A te aro admission kuri. D pass hoi kena aro A te porise to. Tu total kurile BA. Direct itu ludo khila nisina. Direct, direct ami. Apuni kun bosti ase, kot pra ahise, enakoi kun be najane. Khali moi ekla ase. Aro apuni Dimapur pra kuntu colony, kuntu jaga te thake, itu bi najane to. Itu karone bhal pra apuni laga address introduce kuri dibi. Ningpui kuchui ne butala nai ke. Ningpui so, kuchui so. Ike run la, ningki ni wa apuship na mo chini la. Puta run na pui ta ke pa pa mo da. Ne ipui. Telu su ipui ne. Eke ning a Dimapur lang. Taru ne ning da, tona Dimapur na. Ne, ningpui apu te ning ke runi kita. Aku da ke sida black. Black, ne te ne. Apna je tiri thulo tuta. Alop, alop e kobi, ha? Lamba koi dile tu ami pori da. Mo gana pro na jine plus mo na awas kisi biya se o. Abui bi gana pro na pare. Momo bi gana pro na pare. Girja jale bi kam na. Inka hole tu ki hobo? Girja jale, function jale, eni bi gan gai bole ase. Duijon tu kinka kote pra milise ho. Ekjon bi gana pro na pare. Ekjon bi gana pro na pare. To gana puribole para manu ke apuni milile tu thik hobole ase. Nang mai ang atan sama dilo. Alo bole apuni gai dibi. Gai dibi. Lolo ne, chicken ne pe, itam na be. Gane. Lolo ase. Gane. Khelenge ko to ki koi? Kila. Khelenge. Ko de se. Itu laga, alo gai dibo. Khelenge, khelenge. Jisu pese khelenge, khelenge. Itu laga gana makami church te gai thakibo pare to. Itu ke koa. Hobo? Etiya tu sabi apuni ketiaba nasaribo koi dise, koise, koise. Hoilebi apuni nimite bhabona kurine morom bi lagise. Aro nchibui tu bisi bimar, hodai bimar lage. Kam kuribole alop bisi thakise kole, tai bimar hoise. Aro kam etiya to ki ki kuribole ase sob halka banai dise kole to alop rest thakibo. Apuni duk pabo de. Apuni sakole bhabona kurile. Lo. Kopal dia se. Bole bi. Ki kuribo? Poise, poise. Iman khorcha kuri gine. Sungtai bi she. Hello? Sing song. Rock in my song. Rock in my song. Rock in my song. Thunderbolts. Oh, Abraham. Oh, Abraham. Oh, rock in my soul. Oh, easy. Oh, easy. Thunderbolts. Oh, Abraham. Hello, my darling. Hello, my darling. Hello, my darling. I'm going home. You come another day.